E aña escolar a yega su final. Un aña escolar cu ups and downs, aña escolar exitoso pa hopi, menos exitoso pa algun, pero di kinan mi ke cuminsa cu gradici tur esnan cu ta traha den e veld di enseñansa. Tur docentenan, tur maestro, tur maestranan, tur esnan cu ta sostene e scolnan administrativamente, den trabounan di limpieza, den trabou, tur trabou cu ta wordo haci pa nos enseñansa, un danki di curason. Nos por mira atras riba un aña den liñanan grandi ku hopi éksito. Nos por mira atras tambe den un aña ku tabatin hopi trankilidat den enseñansa i esei ami ta apresiá masha hopi mes pasobra a pasa den otro añanan hopi mas turbulento. Klaro, e aña ta finalisá awor aki nan dosente, maestro, maestranan tin un temporada di deskanso. Ohalá ku boso por gosa di boso temporada aki nan di vakansi bon meresí i pa bo por bin bèk pa e aña eskolar nobo ku hopi ánimo. Na nos alumnonan, esunnan ku a pasa e aña pabien, awor bo ta weita ku trabou duro ta duna su benefisio i su fruto. Esnan ku no a pasa e aña, bo ta bai tin un oportunidat mas. Probechá di dje ora ku e oportunidat duna bo, presentá, probechá di dje i ku ánimo i ku positivismo bai padilanti. I na nos studiantenan ku ta bai bandoná Aruba pa sigui studia den eksterior, ohalá ku bosonan por tin hopi éksito. Ohalá ku bo por keda enfoká riba bo meta ku bo ta bai p'e i pa bo logra lokual ku bo ta bai p'e. Kòrda ku unda ku bo bai, bo ta un embahador pa Aruba. Ke men kòrda representá nos dignamente i ku poder di Dios bo ta logra bo meta i bo ta ei bèk serka bo famianan pronto i ohalá bolbe bèk Aruba pa yuda nos desaroyá nos pais. I na mayornan ku tin ku habri hala i laga nan yunan bai probablemente ta un di e kosnan mas difísil ku un mayor mester hasi, pero ta pa su mes un bon. I ta yega un momento ku semper nos tin ku habri hala pa laga nan bai, konfiando ku e fundeshi ku nos a duna nan ta sufisiente pa nan ta eksitoso den bida. Un pabien na tur esnan ku tabatin un aña eskolar eksitoso, hopi éksito i forsa na esnan ku tin ku ripití e aña, manera mi a bisa ku positivismo, ku ánimo bo ta logr'el, bo fundeshi ta bira mas fuerte i hopi éksito na esnan ku ta bai den eksterior.